Kontrol tööstä nyt terve nädal möödas. Ma olen iga õhtu natuke matemaatikat õppinud. Laupäeval tuli ja teile mulle tere, külla. Tšau! Tere, Kärt! Me olime suures magamistoas ja vaatasime ema moeajakirju. Siin oli selline pisike lõhnapudel ka kaasas. See on tester. Meile on üks kord poesse tasuta kaasa. Mul emal käib ka üks ajakirja, aga see on nii igav. Seal pole peaaegu üldse pilte ega midagi. Ja isa ajakirjades on mingid tehnikasjad. Kas ema isa on ka kodus? Jaa, nad vaatavad olümpiamänge. Need võistlused on ju öösel. Praegu on kordus. Aha. Tead, minu vanaisa ja vanaema on käinud ka olümpiamängudel? Päriselt? Mis alal? Ei, mitte võistlemas, vaid pealtvaatajatena. Aga see oli enne minu sündi. Lahe. Minu vanaisa läks Tartu maratonile. Ta sõitis juba täna ära. Ta käib seal peaaegu igal aastal. Liisi, kuule, see suusatamine oli juba telekas üks kord. Ei usu, need on taliolümpiamängud. Ma lähen vaatan, mis Kärt teeb. Olgu. Kärt, kus te olete? Siin ei ole. Ja siin ka ei ole. Kärt! Mis te mängite siin? Kas ma võin ka teie mängu tulla? Ei, me mängime oma mängu siin, juuksurit. Oota, Kärt, Sofia võib olla meie klient. Sofia, kas sa tahad olla meie klient? Mida? Sa pead mängult tulema juuksurisse. Olgu, ma võin tulla küll. Tere tulemast meie eksklusiivsesse salongi. Mis see tähendab? See on eriti peen juuksurisalong. Kas soovite teed või kohvi? Mahla. Palun. See on ju vesi. Näh, mängult on see mahl. Millist soengut te soovite? Ilusad. Oh, teil on juuksed väga sossis. Ei ole, need on lokid. No, siis me peame kasutama juukse sirgestamise vedelikku. Nii, kuidas meeldib? Ei meeldi. Proovime siis midagi muud. No, see sobib ka. Väga hea. See teeb siis kokku 500 krooni. 500 krooni? Ma lähen küsin. Emme, isi. Vaata minu uus soeng. Ma pean juuksurile maksma 500 krooni. Ohoo, no see on küll kallis juuksur. See on ju mängult, isi. Oota, praegu on see mängult, aga varsti on see reaalsus.